Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam jumpa untuk mahasiswa UT dimanapun berada. Apa kabar? Semoga sehat semua ya. Selamat datang pada pertemuan sesi kelima manajemen operasi. Pada pertemuan ini, kita akan membahas tentang lokasi dan tata letak fasilitas. Tujuannya biar biaya lebih efisien, aliran kerja lebih lancar, dan juga pelayanan lebih optimal. Semoga materi ini bisa menambah wawasan dan pemahaman Anda ya. Jangan lupa untuk aktif di forum diskusi dan selamat belajar.